Кэлиҥҥи кэмҥэ урбаан эйгэтигэр ылсан үлэлиир дьон биллэ элбээтэ. Бу күннэргэ Горнай улууһун киинигэр Бэрдьигэстээххэ Венеция диэн кафе арыллан үлэтин саҕалаата. Салгыы биһиги улуустааҕы корреспонденнарбыт. Андрей Платонов урбаан эйгэтигэр маҥнай таҥас-сап, ас-үөл атыытыттан саҕалаан киирбитэ. Кэлин аутсорсинг программатыгар ылсан бары ирдэбилгэ эппиэттиир бааза тэринэн икки оҕо тэрилтэтин итии аһынан хааччыйар. Оттон бу күннэргэ эдэр урбаанньыт бизнес суолун тилэх баттаһан, нэһилиэнньэҕэ табыгастаах условияны олохтуур сыаллаах саҥа, сонун өҥөнү арыйда. Аты биһи уруккаттан бэйэбит баҕаналаах диэбит кафе диэн маннык бэдистээх кафе форматтаах кафены холобур аныгы молодежный дьоннор холобур ханньынар сирдэрин пиццериялаах, восточный кухнялаах инити биэс эбии миэстэ арыйдыбыт, үлэ миэстэтэ бэдистээх в основном эдэр дьоннорго үлэ биһи хайаатыыбыт, эдэр коллектив ылаһатыыбыт. Бу манна биһиги онно маннык специально маннык оҥорбуппут киһи төрөөбүт күннэрин, оҕо төрөөбүт күннэрин корпоративтары ыларга, оннук гынарга семейный ужин диэн программалар аһыллыахтаахтар ол барыта кэнники. Европейскай стиллээх киэргэтиллибит дьоҕус кафеҕа удамыр сыанаҕа дьон тото-хана аһаан тахсар. Маннык үчүгэй молодежный кафе курдук эбит уонна туга даҕаны барыта современный батык оҥоһуллубут туга интерьерэ дизайна то ис дизайнын маныаха бэрдиэстээххэ хайдара куорат курдук оҥорбуттара ынырык үчүгэй интерьерэ дьон бөҕө сылдьар потому что ыччат сылдьар сирэ маннык кафета манна уохпатта үчүгэй аһа наһаа үчүгэй эбит аһа вообще үчүгэй туох булааны халааттара минньигэс баайытык ону бэйэтин били Андрей туох асчыт буолан эмиэ бэйэтин булан туох баайытык оҥорбут туох атыттарга майгыннаабат курдук. Бу курдук Платоновтар дьиэ кэргэн саҥа сонун сүүрээннэри олоххо киллэрэн үлэ үөһүгэр сылдьаллар. Елена Аммосова, Вера Маркова, Егор Тимофеев, Саха телевидениетэ, Горнай.